Oche onyegitere obeke orobago goeta abana b'abasibwa esukuru eye ime. Mokomosaba akore igo? Naende arete ebiragita ntware eprinciple onye agore oboremo gochia erosie ebitii biria bibe buya abana bachiesore ororo. Tari igo? Be associated with this school. You should be proud of this school. Eki naki tokogosaba. Erio esukuru eye etegene tari nyambari yoka ne chisukuru chinde. Chisemi, chisemi nachi egento kia maana. Omwana Yahuda oyo igaa, onye atasomete, ngocha koba arenge buna are iga? Chisemi nachi egento ekenene, nachi chikomekia omwana bwa omotaka na omwana bwa omonda koba erirebe eyemo. Education is key. And we must make sure that we invest in our children and that is something that I am very passionate about. Igo koranche tiga tobwatane ase amang'ana ntaete gokora ngoteba iga ekero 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 onye ribangi egeneti akang'ura ekerogo eh, omo- omo- omonene bwense nang'ete egasi inde chairman ya Chiotamo korosia estima Kenya engima. Na ase ekero twa abanto baria bonsi omonene bwense achorete chidirector, chichairman, chiMPs, togaikaransa baganchora ekoba echairman yabo. Chidirector nchire iga iga, ntagete batenene, batebe batebe iga mbuya mono. Tenena ango inwe more anywhere. Aya, aya, aye echate nyakwana is the chairman of uh, uh, community in Kenya. Uh, omwana oino naraye korwa Jared Ongwae nere ne e director are na I think nabo bache ko represent. Igo ntagete gokorera abwo ntebe mbuya mono. Thank you so much. God bless you. Igo omonyigo oyo oere buya na inwe mwagotwara amasikani buna totwarete iga rioka Nyasaye abasesenie. When you go back older Mungu awasaidie na wale wa vijana wetu wako Amerika muendelee kushirikiana na Mungu awabariki kila siku. Mbuya mono Nyasaye abasesenie. Thank you so much Madam DC and the commissioner, county commissioner who are here. Thank you for the good work you are doing. God bless you. Thank you. It's okay.